Ингье акваз-такваз 2017 лагьай йисни алатзава. Алукьзава цӀийи йис, 2018 лагьай йис. Алатай йисуз чи уьмуьрда, чи культурада райондин гзаф хъсан кӀвалахар хьана, тӀимил татугайвилерни амукьна. Заз чиз, къведай йисуз чна хъсан кӀвалахар мадни давамар хъийида, татугайвилер чи арадай акъудда. Заз и мумкинвал ишлемишна, алукьзавай цӀийи йисан сувар культурадин хиле кӀвалахзавай 171 касдиз, кьилдин ва гьакӀ вири районэгьлийриз мубаракиз кӀанзава. Къуй чпихъ уьмуьрда чандин сагъвал хьуй, хизанда садвал, бахтар хьуй. Къведай йис лишанлу, чпин рикӀел аламукьдай хъсан кӀвалахар хьайи йис хьуй. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Салам алейкум, чи районэгьлияр! Ингье яваш-яваш 2017 лагьай йис вичин тарихдиз физва. Чна еке гьуьрметдалди, еке ашкъи аваз буюр лугьузва цӀийи йисуз, 2018 лагьай йис квез виридаз мубаракрай! Чи Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай райондин аялрин музыкальный школадин коллективди квез исятда хордин мани бахшзава. Мы летнюю страничку опять перевернули и снова оказались мы в сказочной стране, стране, где всё непросто, где трудно. Гьуьрметлу дустар, цӀийи йисар тебрик авун паталди за еке гьуьрметдалди Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз буюр микрофондихъ атун теклифзава. Гьуьрметлу райондин агьалияр, азиз тир балаяр, играми дустар! Ингье са гъвечӀи вахтунилай чна 2017 лагьай йис тарихдиз рекье твада ва михьи гьиссералди, чӀехи умудралди 2018 лагьай йис къаршиламишда. Адет яз, цӀийи йисан суварин вилик гьар са инсанди, гьар са карханади, гьар са къуллугъэгьлиди алатай йисан девирар, алатай йисан кӀвалахар веревирд ийизва, экуь-цуру ахтармишзава ва гележегда авуна кӀанзавай кӀвалахриз къимет гузва, гьабур кӀевелай аннамишзава. Районда алатай йис, алатзавай йис фикирда кьуртӀа, гьелбетда, четинвилерни хьанва. Гьа са вахтунда агалкьунралдини чна йис акьалтӀарзава. Агалкьунар лагьайтӀа, чавай налогар кӀватӀиз хьанва. И жигьетда за вири хуьрерин тешкилатрин кьилериз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Агалкьунар хьанва социальный рекьяй, инсанрин яшайиш таъминарзава, духтуррин, сагъламвал ийизвай идарайра, чи муаллимриз, къанун-къайда хуьзвай органриз, яни вири районда хьанвай агалкьунар им куь зегьмет я, играми районэгьлияр. Гьар са касдин намуслудаказ зегьмет чӀугуни, гьар са касдин рикӀ хци хьуни, жуьрэтлувал авуни гьунар я. Алатай йисуз вири халкьдин къуватар сад авуна чна фикирдиз хкайтӀа, СтӀал Сулейманан музей кардик кутун хъувунва. И жигьетдай заз инвесторриз чи, гьамиша райондиз куьмек гузвай, чухсагъул, аферин, баркалла лугьуз кӀанзава куь патай. Гьам Керимоврин хизан, Сулейман Абусаидович, Фируза Назимовна, Сардаров Рашид, Зураб Шайдаев, Имам Музаминович Яралиев, КӀварчагъа спортивный комплекс эцигзава ва КӀварчагърин хуьруьз яд гъанва. Чи амай дустар, райондин Сагьиб Алимов, садик аялриз эцигнава. За Бабаев Салман Магомедрасулович, Абасоврин хизан музейдиз куьмек гуда лугьузва миллиондалди. Ва цӀудралди, цӀудралди райондин дустар. Ибурун куьмек себеб яз гзаф месэлаяр регьятдиз, четин месэлаяр элягъиз хьанва. Чна умудзава гележегдани ихьтин мергьеметлу инсанар артух жеда. Къведай йисакай рахайтӀа, чӀехи месэлайрикай, чаз гаф ганвай месэлайрикай эхир хьи чна Эминхуьруьн школа акьалтӀарда, Кьасумхуьрел кьван ва цин цӀарар гъида, са шумуд идара вахкуда чи агьалийрив ва маса ихьтин вилик квай месэлаяр гьялда. Ибур гьял жеда анжах чи къуватар сад авуртӀа, халкьни къуллугъэгьлияр сад хьайитӀа, къуллугъэгьлияр халкьдин медедда кьаз хьайитӀа, гьабурухъ яб гуз, гьабурун арзаяр жуван дерди-бала хьиз гьиссиз хьайитӀа, гьа вахтунда районда садвал, гьуьрмет артух жеда. Чаз мумкинвал ава, чаз бине ава чи халкьдиз, чи халкьдиз тарих ава, вири четинвилер регьятдиз алудиз жеда. Чаз чи бубайрин зегьмет, чи ата-бубайрин зегьмет играми я, чаз абур чешне я. Гьабурун зегьметар фикирда кьуна, чи гьукумат арадал гъун, гьукуматдин къайда-къанун хуьн, чна гьа къайдада кӀвалахун лазим я. Гьа къайдада кӀвалахда райондин гьал-агьвални хъсан жеда. Чаз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, гьар садан кӀвале чи районэгьлийрин хушбахтвал, аялрин хъуьруьн зарафат хьун. Чаз кӀанзава и суварин виликни ва гьамиша сада садаз мубарак авуна, садвал хвена, лезгивал хвена, чи арада авай гьуьрмет артухарна, ихьтин суварар хьана. Гьелбетда, цӀийи йис им цӀийи фикирар я, им цӀийи кӀвалахрик руьгь кутун я, цӀийи кӀвалахрив эгечӀун я. Чаз кӀанзава вири цӀийивилер жезвай анжах хъсанбур хьана. Хьайи туькьуьлвилер, татугайвилер, гьабур гъилевай йисуз амукьна. Яни анжах цӀийи хъсан кӀвалахар квез кьисмет хьуй. Куь кӀвалера багърийриз, куь кӀвалера шадвилер хьуй, куь багърийрихъ галаз авай гьуьрмет артух хьуй. Чун къе аялриз гьуьрмет ийизва, аялри диде-бубайриз гьуьрмет ийизва. И сувар чун гъвечӀи чӀавалай гьакӀ вердиш я и суварихъ, сада садаз хуш келимаяр лугьуз, мубарак ийиз. Гьавиляй, гьуьрметлу юлдашар, квез къенин югъ, цӀийи суварин вилик галай югъ, цӀийи йисан сувар рикӀин сидкьидай мубарак ийизва. Куь кӀвалера шадвилер, генгвилер, бахтар, берекатар артух хьуй, балайрикай рикӀиз регьят хьуй, жезвай кӀвалахар анжах хийирдинбур, хийир гъидайбур хьуй. Шадвал хьуй, мубаракрай цӀийи йис. Чухсагъул. Азиз дустар, чна исятда «Буюр, шагь, цӀийи йис» тӀвар алай мани тамамарзава чи аялрин музыкальный школадин рушарин триоди. Буюр, кьабул ая. Алатзава чи уьмуьрда, тарихдиз физва 2017 лагьай йисуз, чаз гьар са касдин хизанда, гьар са касдин кӀвале, чи районда, чи республикада гзаф хъсан кӀвалахар хьана. Гьелбетда, йисан эхирда виридалайни чи халкь патал, чи лезги хва Селим Аллахъяровакай сад лагьай каналди кьиле тухузвай «Голос» программадин гъалибчи хьана. Ура! Чи концертдин программа давам жезва ва Кьулан СтӀалрин юкьван школадин кьуьлерин коллективди квез исятда приветственная лезгинка. Буюр! Къе чи программада чӀехи пишкешар гуда лотерейный билетрай акъатзава. За гьавиляй тӀалабзава лотерейный билетар апавун, иллаки чи аялриз це, гьабуруз шадвал хьурай. Азиз дустар, чи программа давам жезва ва за исятда еке гьуьрметдалди теклифзава микрофонрихъ атун Мерзият Амаханова ва Керим Камилов. Абуру квез халкьдин мани бахшзава. Гьуьрметлу районэгьлияр, квез салам алейкум. Заз жуван патай чи районэгьлийриз, гьар са хизандиз, виридаз мубаракариз кӀанзава 2018 лагьай алукьзавай цӀийиз. Къуй Аллагь виридан кӀвале шадвал хьуй, сагъламвал хьуй, бахт хьуй чи балайри. Кьил заз мубаракиз кӀанзава чи Кьулан СтӀалрин жемятдиз, халкьдиз, гьуьрметлу зи хуьруьнвияр, квезни алукьзавай 2018 лагьай йис мубаракрай, агалкьунар хьуй. Къуй Аллагь гьарда са кӀвале куь шадвилин мярекат хьуй. Заз чиз, и хъсан кӀвалахар гьар са кӀвале кьисмет жеда, алатай йисарни чи хъсанбур хьайида, и 17 лагьай йисузни еке тир кӀвалахар авуна чи районда гьар са хуьре, Нариман Штырович кьиле аваз. 2018 лагьай йисни ихьтин еке тир йис жеда, зурба тир, районда гзаф тир кӀвалахар кьиле фида, гьабурни вилик жеда. Гьелбетда, вири има аслу я гьар са хизандин сагъламвилелай, чи кӀвалерин аялрин бахтарилай, и кӀвалах, чи халкьди, райондин эгьлийри вири санал гъиле кьур вахтунда и кӀвалахар вири чи кьилиз акъатда. Мад сефер мубаракрай, сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй. Азиз дустар, чаз чи стха Мегьарамдхуьруьн районда «Аран» тӀвар алай ансамблдин солистар атанва. Абуру квез «Лезги чил» тӀвар алай мани бахшзава. Буюр. Инструментальная пьеса. Тамамарзавайди Агъа СтӀалрин Къазмайрин досуговый центрдин директор Альберт Гаджиев я. Гьуьрметлу дустар, и 2010 лагьай йис чун патални, культура патални лап чӀехи аваданлу йис хьанва. Ва йисан эхирдай чаз мад са цӀийи хабар атанва. Чи юлдаш Сулейман Ризаеваз Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник тӀвар ганва. За Нариман Шамсудиновичакай теклифзава микрофондихъ атун ва мубаракар авун. Дугъри кар я, има чи республикадин кьил, Дагъустан Республикадин кьил Васильев Владимир Абдувалиевича сифтегьан тӀвар чи райондин агьалидиз ганвайди вични культурада. Гьавиляй ихтияр це заз мубаракда Рзаев Ислима Мавлидиновичаз и чӀехи тӀвар, заслуженный деятель культуры Республики Дагестан. Буюр, Ислима Мавлидинович. Лайихлу кас я, афгъанрин иштиракчийрин советдин председатель я, гьамиша райондин гьи мярекат хьайитӀани вилик-кьилик галай инсанрикай я. Квез мубаракзава и чӀехи тӀвар ва куь кӀвалера шадвилер, бахтар, генгвилер хьуй. Сагърай, Ислима Мавлидинович. Чухсагъул, Нариман Шамсудинович, зи кӀвалахдиз еке къимет ганвай. Гьуьрметлу районэгьлияр, за квез жуван патай, жуван хизандин патай алукьзавай 2018 лагьай цӀийи йис рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къуй квехъ чандин сагъвал хьурай, рикӀин шадвал хьурай. КӀвалера, хизанда хушбахт уьмуьр хьуй лагь квез. Квез Аллагьди гудайбур къведай йисуз вири шад хабарар хьурай, рикӀиз кӀанивал хьуй лагь. Заз генани инал къейд ийиз кӀанзава наградадин патахъай. Гьелбетда, и награда гьакӀа ганвач, дугъриданни, къенин и йисан виликди вучни культурадин лайихлу награда культурадин дворецдин вилик вручать авун. Има, гьелбетда, гьакӀ гаф жезва, и дворец культурадин има зегьмет я, работникрин. Чи райондин отдел культурадин работникрин. Кьиле Майрудин Бабаханович Бабаханов аваз, вири работникриз галаз санал къазанмишнавайди я за. Кьилди къачуртӀа, ансамбль барабанщикар. Вири мярекатра Дагъустанда кьиле фейи иштиракзавайбур я. Заз отдельно лугьуз кӀанзава чи районда авай общественный организацияр, районный администрация касба. Кьиле чи Алимет Алиметович аваз, общественная палата, совет старейшин, Османов Фахрудин дядя, чи Абдуллаким Абдуллаевич, совет ветеранов. Чун гьамишанда Нариман Шамсудиновичахъ галаз республикада кьиле фейи форумра иштиракзавайбур я. Дугъриданни, 28 лагьай числодиз зун Дагъустандин президент Владимир Васильева кьабулна. Ша лагьана. Гзаф къени хуш инсан я ам, чухсагъул адазни, за умудзава, Нариман Шамсудинович, куь къилихарни, президент республикадин къилихар сад хьтинбур я чи халкь паталди. Куь кьвед сад жеда, чун вири квехъ галаз жеда. Квехъ генани агалкьунар хьурай, я Аллагь. Чандин сагъ хьурай. Мубаракрай, Сулейман, мубаракрай. Гьуьрметлу дустар, чна давамарзава. Ва Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин чи аялри квез «ЦӀерекӀ-цӀерекӀ» тӀвар алай мани бахшзава. Чи играми районэгьлияр, зи хайи ватан, лезги халкь, зи Дагъустан, зи чӀехи федерация, чи Российская Федерация, чи чӀехи гьукумат, къе эхиримжи югъ я, 17 лагьай йисан, чна гьам гуьрчегдаказ кьиле тухуз къе чун чӀехи межлис кутунвазва. Заз зи патай, чи образованидин патай, вири чи лезги халкьдиз, иллаки чи муаллимриз, чи детский образовательный учреждениеда кӀвалахзавай чи педагогриз, чи чна тарс гузвай, тербия гузвай чи веледриз, чи диде-бубайриз, чаз виридаз алукьзавай цӀийи йис мубарак ийиз кӀанзава. Сифтени-сифте чна тӀалабзавайди чандин сагъвал я. Балайрикай рикӀиз регьят хьун, уьмуьрдин къайдаяр генани мягькем хьун, чаз талукь тирвал, чи чӀехи тарихдин, и тарих авай халкьдикай я чун, къуй чи халкьдик адалат, девлет, берекат хьурай. Чи суфрайрик берекатар хьурай гьамишанда. Къуй чи халкьди гьамишанда зегьмет чӀугвазвайди я. Заз лугьуз кӀанзава, алатзавай йисузни чи аялрихъ, чна тарс гузвай чи муаллимрихъ чӀехи ихьтин нетижаяр аваз куьтягьзава йис. Чна сад лагьай, кьвед лагьай ва пуд лагьай чкаяр кьунвазва гьар жуьредин конкурсра. Заз лугьуз кӀанзава, им мад сеферда чи гьакъисагъ зегьмет чӀугвазвай чи муаллимрин, чи диде-бубайрин зегьмет язва. Я Аллагь, къведай йис чаз дугъриданни гьахьтин викӀегь, мягькем, бублагь йис хьурай. Чандин сагъвал хьурай виридаз. Веледрикай, хизанрикай рикӀиз регьят хьурай. Чаз сифте аялар ахъайиз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа абуруз мекьи тахьун патахъай. Ахпа чи программа лап гегьенш тирди, хъсан манияр, хъсан кьуьлерни кумайди я, призар авайди санбар. Тик-так тӀвар алай мани. Буюр. хьанва сад лагьай тур кьиле тухудайвал лотерейрин. Аяз буба, буюр, заз куьмек гуз. Сад лагьай приз. Квез чизвани цӀи алукьзавай йис гьим ятӀа? КцӀин йис я лугьузва. Гьавиляй чна и сад лагьай приз кицӀ акъуд кван, бала. 74. Къалур лотерея, къалур, чан хва, лотерея къалур. Къачу, мубаракрай. Буюр, акъуда. 70. 70. Къахчу, мубаракрай. Буюр. 7. 74, 77. Гила ирид лагьай нумра я. Буюр, ирид лагьай нумра ни гватӀа? Къалур кван. Машаллагь. И аялриз призар акъатдайла рикӀиз регьят жеда. Буюр. 47. 47. Набор из семи предметов. Къалур кван. Машаллагь. Буюр. Тади я. 15. 15 лагьай нумра. Мубаракрай. Хъсан призар акъуд. 83. 83. Тади, бала. Це, гьахъ я. Мубаракрай. 14. И чӀехибуруз ганвачир хьтинди хьи, а, зи билетар. 64. 64. 64. Мубаракрай, мад. Аяз буба, на югъур чанта. 54. Алад Забидинович, мубаракрай, мубаракрай. Мад, мад. 76. Сад акъуд хъийин кван. 65. Це кван. 65, це адаз. 65 акъатайди я. Чна исятда программа давамарзава, концертный программа. Эминхуьряй атанва чаз мубарак ийиз чи мугьман Селим Селимоваз буюр лугьузва сегьнедиз экъечӀ. Сагърай, Селим стха, Аллагьди хуьрай куьн. СтӀал Сулейманан «Фале» тӀвар алай мани гваз атанва чи патав Шихсаид Шихнебиев, КӀварчагъ дере, буюр. Гила чна мад сеферда гила ЦӀийи хуьруьн школадин аялриз теклифзава. Абуру квез кьве мани тамамарда, сад лагьай мани тӀвар язва хьи, «Снежный бал». Кружится снег пушистый, праздничный день настаёт. Гьуьрметлу Кьасумхуьруьн поселениедин кацӀа агьалияр, квез алукьзавай цӀийи йис мубаракрай, чан сагъвал хьуй, берекат бул хьуй, дуьнья ислягь хьурай, куь кӀвалер жедайбур вири хъсанвилер хьурай. Озорные девчата лугьудай кьуьл исятда квез къалуриз гьазур я. Буюр. Расул Абдулкебиров. Исятда чна чи вири дидейриз бахшнавай «Дидед чан» мани тамамарда. Тамамарзавайди Маила Яхъяева я, ахпа кьвед лагьай тур фида лотереяда. Буюр. Аяз буба, буюр. Лотерея. Кьвед лагьай тур. 57. Ингье. Башламишзава. Югъура. Номер 9. Кьуьд, кьуьд лагьай нумра. Буюр. 25. 25 лагьай нумра. Мубаракрай. Буюр. 37. 37. Мубаракрай. Буюр. 59. 59. Мобильник. Мубаракрай. Буюр. Разыгрывается мобильник. Багьа мобильник я гьа. Nokia. Номер 33. 33. Мубаракрай. Снегурочкадиз вичин патай. Снегурочка, мубаракрай. Акъуд. Бабайка, 90 ровно. 90. Дедушка лугьузва адаз, яни? Сад мад. 39. Акъвазарзава. Акъвазарзава. Чухсагъул. Ва чна мад са хъсан ученицадиз теклифзава сегьнедал экъечӀун, Ханумка, Агъа СтӀалрин юкьван школа, буюр. чӀехи шаир Сажидин Саидгьасанован гафариз Мирвет Милахимова кхьенвай «ЦӀийи йис» тӀвар алай мани тамамарда авторди вичи. Буюр, Мирвет муаллим, сегьнедиз. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тир Агъа-СтӀалрин ва Агъа-СтӀал-Къазмайрин жемят. Ингье квез аквазвайвал, чна са йис мад тарихдиз рахкурзава. Алай йисуз хуьруьн къене гьихьтин кӀвалахар авуна лагьайтӀа, завай квез лугьуз жеда. Гьуьрметлу тир жемятар, алай йисуз чи хуьруьн къене гзаф хъсанвилер арадал атана. Сад лагьайди, чна музей восстановить хъувуна. Кьвед лагьайди, музейдал физвай рехъ асфальтироватьна. ГьакӀни хуьруьн мискӀиндилай винел хкажзавай рехъни асфальтировать хъувунва. Исятда чи гъиле амазма кьве хуьруьн арада авай рехъни асфальтировать хъийида, гьамани январдин вацра торгияр хьанва и Эфенди Капиева куьчени. Вини водозаборный башня чна ограждение авуна. Агъа качкадал алай бассейнни чна огражденияр авуна. Ва гьакӀни хуьруьн къене са шумудни са чкадиз эквериз куьмекар гана, турбаяр кутуна, ихьтин кӀвалахар гьисабайтӀа чаз гзаф ава. Алай йисуз чи гъиле генани чӀехи кӀвалахар хъувуниз фикирда авазва. Халкьдиз цӀийиз ганвай чкайра гзаф жемятдиз эквер авач, гьабурун гуьгъуьниз жедач, газар авач, гьа кӀвалахарни кьилиз акъудиз алахъда чун, и рекьерни генани чна туькӀуьр хъийида. Ингье квез аквазвайвал, Къазмайрин, Агъа СтӀал Къазмайрин куьчеда чна алай йисуз са куьчеда эквер туна. Исятда башламишна вини заправкадилай агъуз Къазмайрин территорияда полностью освещение тазва халкьдиз регьят хьун патахъай. Аллагьди гайитӀа, гьа йисуз, и йисуз чна пландик кутунва асфальтирование гьа рехъ, гьанихъ галаз къведа тротуарни, гьана агъуз авай физ-хквезвай аялриз школадиз регьятвал жедайвал. Заз квез, вири жемятдиз чи алукьзавай 2018 лагьай йис рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава чи администрациядин патай, лично жуван патай. Я Аллагь, куь виридан кӀвалера шадвилер хьуй, квез алукьзавай цӀийи йис мубаракрай, квез чандин сагъвал гуй, гьар са инсанди вичин рикӀе авай фикирар алай алукьзавай цӀийи йисуз, я Аллагь, кьилиз акъатрай. Чухсагъул, гьуьрметлу тир жемят. Исятда аялар ама чаз, гьабурун са нумра ахъайин, ахпа чна конкурс кьиле тухуда, са хъсан конкурс. Буюр, ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин аялриз за буюр лугьузва, ша сегьнедиз. За квез гаф гайивал, исятда чна конкурс тухузва. Алукьзавай йис виридаз чизва КцӀарин йис тирди. Гьавиляй за тӀалабзава, конкурс квекай ибарат я лагьайла, КцӀарал квез чизва лакӀабар алайди. Эгер ни лагьайтӀа лакӀабар гзаф, гьабуруз гузва приз гьа касдиз. Буюр, КцӀарин лакӀабар лугьудайбур вужар аватӀа, ша зи патав. Сада лагьай лакӀаб муькуьда тикрарзавай туш. Лагь кван. Бобик, Шарик, Тузик. Рагъвац. Гоша, Тузик, Мачо. Тузик лагьана. Рекс. Рекс, Бобик. Барбос, Звезда, окно, труба, игрушка. Окно, игрушка. Гьахьтин тӀварар чизвайди я кьван? Барбос. Барбос. Ва заз лугьуз кӀанзавайди я Барбос лагьана. Заз чидай гьалда, куьне капарихъай и аялни гъалибчи хьанва, атӀа аялни. Буюр, квехъ лада кьуд. Куьне тӀимил лагьана, ибуру кьведа хъсан лагьана. Инал ша. Призар. Призар куьне капар язавач. Са приз мад. Им ваз ахлада чӀехибуруз чизвани тӀварар, лакӀабар я. Хъсан лагьанай, игрушка, окно. Окно сад лагьай сеферда ван къвезвайди заз. Чна давамарзава чи концертдин программа. Билал Искендеров, буюр сегьнедиз. Вадим Айсаев, буюр сегьнедиз. Бахтлувал тӀвар алай мани квез бахшзавайди Роберт Абукаров я. Буюр, Роберт, сегьнедиз. ни вацӀарай, ни рекьериз. Селлер хьана агакьзавай бахтлувал, гележегдин ишигъ вавай кӀвалериз. Ракьин нур хьиз агакьзавай бахтлувал. ЦӀаяриз зи манидик ширинвал, зи авазрин цӀикӀерин зарак тазва. ЦӀаяриз зи фикиррин иринвал, хиялрикни кӀаданвал кутазва. ЦӀаяриз зи манидик ширинвал, зи авазрин цӀикӀерин зарак тазва. ЦӀаяриз зи фикиррин иринвал, хиялрикни кӀаданвал кутазва. Бахтлувал, бахтлувал, авазва вун чи кӀвалера, бахтлувал. Бахтлувал, бахтлувал, авазва вун чи кӀвалера, бахтлувал. Авазва вун чи кӀвалера, бахтлувал. Айса! Бахтлувал авазва чи рикӀера, суварикни йикъарикни паянваз. Бахтлувал къекъвезва чи кӀвалера, ашкъидинни муьгьуьббатдин цӀаярваз. Бахтлувал къекъвезва чи кӀвалера, суварикни йикъарикни паянваз. Бахтлувал къекъвезва чи кӀвалера, ашкъидинни муьгьуьббатдин цӀаярваз. ЦӀаяриз зи манидик ширинвал, зи авазрин цӀикӀерин зарак тазва. ЦӀаяриз зи фикиррин иринвал, хиялрикни кӀаданвал кутазва. ЦӀаяриз зи манидик ширинвал, зи авазрин цӀикӀерин зарак тазва. ЦӀаяриз зи фикиррин иринвал, хиялрикни кӀаданвал кутазва. Бахтлувал, бахтлувал, авазва вун чи кӀвалера, бахтлувал. Бахтлувал, бахтлувал, авазва вун чи кӀвалера, бахтлувал. Авазва вун чи кӀвалера, бахтлувал. ЦӀаяриз зи манидик ширинвал, хиялрикни кӀаданвал кутазва. ЦӀаяриз зи фикиррин иринвал, хиялрикни кӀаданвал кутазва. ЦӀаяриз зи манидик ширинвал, зи авазрин цӀикӀерин зарак тазва. ЦӀаяриз зи фикиррин иринвал, хиялрикни кӀаданвал кутазва. Бахтлувал, бахтлувал, авазва вун чи кӀвалера, бахтлувал. Бахтлувал, бахтлувал, авазва вун чи кӀвалера, бахтлувал. Авазва вун чи кӀвалера, бахтлувал. Авазва вун чи кӀвалера, бахтлувал. Ингье варцел атанва чи вил алай цӀийи йис. Кьуд пад иер чӀугунва, кьуьд хьанва чаз халис. Къе кӀанзава лугьуз квез, зи халкь, зи эл, лезгияр, тади ква квез гьазур жез, ийизва къе харжияр. Куь кӀвалера шадвал хьун, мугьманарни атуй бул, куь хизанриз бахтарни чандин сагъвал чими къул, гьамиша хьун рикӀ ачух, куь берекатни артух, квез къведайди гьамиша кӀан я хийирар хьунухь. Аяз Бубади гъурай квез кӀани тир савкьватар, цӀийи йисуз квез гурай гьич такур кьван къуватар. Дагъ хьурай квез архаяр. Сагърай, диде, бубаяр, ингье вахар, стхаяр. Чаз цӀийи йис къвезва. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр. Петербургдин чилел яшамиш жезвай лезгийрин патай квез чими тир салам ва квез виридаз цӀийи йис мубаракзава. Куь кӀвалера жедайбур мехъерарни суварар хьуй. Ачухдайбур шадвилин суфраяр хьуй. Куь хизанар бахтлу хьурай, куь рикӀ балайрикай регьят хьуй, хтулри куь рикӀ динж авурай, куь кьил виниз хкажрай. Чи лезги халкь гьинаватӀани сагъ-саламат хьурай. И 2017 лагьай йисан декабрдин эхирдай чи халкьдиз виридаз лап чӀехи савкьват хьанва, чи Селим Аллахъяров гъалиб хьана. Чаз акьван хуш я хьи и хабар. Чаз къведайбур, я Аллагь, гьамишанда шад хабарар хьурай, хийирлу хабарар хьурай. Къведай 2018 лагьай йисуз чаз са Селим ваъ, 21 Селим хьурай, чи лезгийрин тӀвар виниз хкаждайвал. Сулейман-Стальский райондин поэтический кӀватӀалдиз «Куьредин ярариз», литературно-поэтический кӀватӀал «Булахдин» патайни чими саламар. Зи гьуьрметлу шииратдин вахарни стхаяр, куь къелем хци хьурай, куьн гьамишан бажарагълу хьурай, куьн гьамиша илгьам патав гваз, илгьамдин вацӀ сиви-сивди цив ацӀанваз хьурай, я Аллагь. Куьн куь рикӀе авай мурадрихъ вири агакьрай, мадни квез цӀийи йис мубаракрай. 89. Сюрприз. Буюр. 45. Ачух. Буюр. 71. 71. Къачу. Буюр. 77. 77. Ваз кьве приз акъатна. Ваз кьве лотерейни гана. Молодец, куь мамадиз. Буюр. 58. Ачу, чан руш, молодец. Акъуд. 23. 23. 53. 53 иниз. акъуд хъийизва. 49. 49. Умуд ансамблдин солист чи гъвечӀи стхади квез Гуьзел тамум тӀвар алай мани бахшзава. Буюр. Муслим Исмаилован, Гьава Падишагь Киберован. Гьуьрметлу дустар, чна мад сеферда квез алукьзавай 2018 лагьай йис рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къуй цӀийи йисуз квез цӀийи-цӀийи хабарар агакьрай. Куь кӀвалера шадвал, садвал хьурай, чи район абад хьурай, гьелелиг сагърай.